Bonjour. Deuxième journée à Hunting with Gilling. On va aller vous montrer aujourd'hui comment faire une petite cache simple au canard avec mon ami Brandon. Yes, sir. Et mon ami Denis. Fait que regardez bien ça. On a déjà commencé à couper un petit peu d'arbres. Branche. Branches. Branche. Neige. Neige, oui. Ça prend de la neige puis des branches. Hey, la clé de serrure, elle marche pas. Bon, là, on m'explique que la serrure marche pas. On va aller voir. Qu'est-ce qui se passe? What the fucking Ah, the serrure is there. La clé rentre pas. The key is no enter. Attends, moi vous revenir.